Anyang aki din! Bambi, ada customer. Ay, kata si kasuomon Ay, banak pa ilaang met. Jak kaalaan na di abakit. Ha? Nakasungsong. Sino ay bakit tidakta kamatam? Ni Ma'am Alejandrina. Anya? Apay. Awan lang atanti sa bali a parlor, mabalin na ang papanan. Kun nga rod Ala, ingkasi kasunan. Imbagkan ka at kabaalam adanggayan ti ugali na. Imbag gumamat mang tin ititip. Numero 1 mat nga ron ako ripot. Gagangay ti retired a principal. Bakit pa'y gayam abalasang? Iso, matlaga super na nakaungungit Nagkrigat sa laan ugali na. Good morning, ma'am. What is good in the morning? Nagpintas ka. Ay na. Bagay ko ka di mo lang na ito'y suot ko a bestida. Awan, ma'am. Bagay mo. Bagay mo. Kas kalamapan mangisuro manen. Ang retired ako na. Kastuyak nga min iding agbadbado, numapanak ang trabaho. Amok mama si kagat retired principal. Agpakidayak man. Ay na, ma'am. Adaan mo kay style ti kida, yabangay ka. Sigurado pumintas ka pa Anya day tangay style. Diyan ngay natadam ti ipos na kida Oh. Papintasin na kada diyan style, ma'am. Ti awag da jacket killer bros. Kailan bros? Sige. Padasak man day ta. Ang medyo dangin hina na, ma'am. Ang sure na sure mo ta pumintas ka. 999, ma'am. Swerte ang numero. 999. 999. No problem, Bambi. Kat no magusto ak ti arabid mo, agsubli ak tumanen dito'y parlor mo ngagpakiday. Ay, buena mano, swerte. Sige, mahal nga rin, ma'am. Agtugaw kan. Naisagana, dagiti gamit ko. Sigurado am anay sterilize dagita gamit mo, ha? Okayness and boom! Pak! Ganun, ma'am. Alejandrina. Lalpasan di killer bros mo. Tangsi takiday. Nagpintas ka, ma'am. Pang Miss Universe ang peg tikiday mon. Bagay ko ka di mo lang. Of course, bagay mo, ma'am. Pimintas ka pa'y nga rod. Oy! Umasidag ka man dito, girl. Darasam! Ada pukpukisa. Apay ayan. Bagay na ni ma'am da ito kiday na. Saan ka di? Ha? Ay, wan! Pimintas ka, ma'am. Ay, okay. Manungay ti bayadak. 999 lang, ma'am. Aha. Dahito iti 1,000. Ay na! Thank you, ma'am. Keep the change. Wow, galante! Galante. Amom ka di ti agkwenta, Bambi. 999 ti bayad jay kiday ni ma'am. Sangaribo ti inted na. Piso lang ti baryana. Galante. Tuwala ka man. Mano aya ti bayad ti pakiday? 60 laan san ka di? Ayunan niya. Di super duper sobra na ito yung bayad na. Negosyante ka talaga, Bambi. Drinuwingak lang, matikiday na. Plus sales stock. Naka 999 ako na bigbigat. Oh! Magic Banana! Umay kayaw gumatang iti Magic Banana! Pang pa-good vibes, pang papintas iti kudel para ka nag iti babae. Ken kang ronaan na, pang paragsak iti biyag. May kayaw nalakalang, presyo agawid!
Ay, umay kan Miss Beauty Bowl. Umay ka gumatangan ni Tilakok ang magic banana. Nagdadakkel daw. Sa balaang mo't dagita, apay nga the magic na. Ay, Miss Beauty Paul, saan na basta banana na ito lakaw? No, kaninyo da ito'y, saan kayo lang nga pumintas? Umatindog pa iti pasinsayaw. Oy, sika, respetuan na ka. May sak a retired principal. Iso sa anak nga awagan iti Miss Beautiful. Ay, Madam nga ron no kasta. Kandi na kida-kidaya na kasta. Nagawan ka ta respeto mon. Ay, sorry ma'am. Tapno maawan day ta unget mau. Gumatang ka ni Tilakok ang magic banana. Kastay ko na, pang paikat iti stress, pang paatid daw iti pasensya. Sagmamano, Talo a pirasaw. Kaya't nasaway, I love you, ma'am. 50 pesos. Ay no, naimas, nasamit a magic banana. nagnginan. Sangapulo a pisos matan Ha? Ay, awan pa'y itipuunan na, madam. Sige, mabalinag, presyo agaway. Mabit lang, mama, ta isupot ka. Grabe mo't dayja aging matang itilakom a magic banana, tata. Sobra mo't di pa nagtawar na. Kuripot. Huwag nga raw. Sapay kunana a retired principal ka raw. Ang nalaing mo at umawar. Gano kagap-gapo na lang iji parlor mi. Nagpakiday. Kat saan mo't a nagreklamo idi siningir ni Bambi iti 999. Ha? Isumilagam anay dumdumat ay kiday na. At ada nagbalin asungit silang ana. Nagkuripot anya. Kurang nala adawatan ng dilako kasaba. Tata, padasat man aramanan day tilakom a magic banana. Ay kitmo na. Ramanam tapno pumintas timod ma. Tilay bagbagayo mo't tata. Tapno laang makalako kayo. Ay, pagnubit Adaw ti binipisyo ti saba iti salon at tayaw. Manu akilaw ti katangag. Ginulpim sa amot tun lako da asaba di ta palengke, girl. Nalakang amin, iso agim matangak iti ado. Saan ka di a paboritom ti saba? Depende, ano ya klase asaba ti dak nakamatang? Sika talaga. Tilamanan sumsumrak di ta panunot mo. Saba, kayat ko ang sawan, lakatan, kantong, wano dipig. Siga talaga. Kat, tay tamat ti kayat ko asawan. Ramanak man nga ro dito ginatang mo asaba. Ay katramanan ta, sakbay ang ma-overripe. Tako na di aglakla ko, magic banana kano day talako na. Ay na, patsimmat. Adaya mo ti magic banana. Kunana laang mit atap na makalako. Kat, iso Na, ramanak man. Opo, nagimas sa talaga dito ginatang mo asaba. Oo, kamot amangan Bambi. Pudno, nasamit. Ramanang namin Oh, magic saan talaga? Tita, anya nga iti pinalingkem? Dayta saba. Day tala ang talo a piraso asaba, asaan pa'y analo umunay? Nangina tigagatangan ita. Naskan ngagtipid. Agtipid, kat nakapakiday ka manan. Oh, nadlaw mo gayam to'y kiday ko. Kat anya nga'y, kasta ti uso nga style ita, tita. Aya! Sulit nga rod ajay imbayad ko a 999. 999? Nagninamatan? Syakla ko man atin ang kiday kan kanta syak ti binayadam iti 999. Sana bale, napintas mo ti resulta na. Kanyak pa tiyan nga ammom ti mangkiday. Tay talang mat mangalay ti BP kan sugar blood ko ti ammom nga ramidan.
Private nurse nak, auntie. Sanak a beautician. Mabisina kun. Kanagman da ito'y may saasa ba? Muray ka na mami nun. Ay, makapaboring mat. Maboring ka, asyak kadwam. Di nakmat ngamin palubusan ang mapanagaw ting kadagiti barkadak. Katasino nga'y tikadwak dito'y balay. No nakiasawa ka kumangamin edi akas ipilpilit ni lolo ken ka. O di adda kumakadkadwam ita dito'y mansyon mo. Girl, dapat ka tinabati dyan sa baginatang mo? Taapay. Kaya't ko pa Indulin kun kanagmatan day chay. Nagimot kan. Mangtid ka man iti maysa. No, manuntikin nan mo. Ita, dumawat ka pa'y laang. Sa baling agpayso tiraman na si ka. Kasula magic agpayso. Ay, mapan kamot gumatang ano kayat mo. Dapat nga ta? Jaklaan mo ta medyo lumakayan jaglakla ko. Ha? Nalaka mabirukam, ta ipukpukaw na, jela ko na. Magic banana! Umay kayo, ano man ang tilakok ang magic banana? Pangpatidog iti biyan. Nagiti agngangabit ita, umay kayo, kumasang. Dito'y maglagayang masunat ipaglaklak ko iti sabang. Ay, gumatang ka, ay naimas na ito'y lakaw. True. Iso ngay mayak ta gumatangak. Oy, da kayo. Gumatang kayo ni tilako ni Manong... Cardo! Ay, wen! Manong Cardo ang magic banana. Ngamin, ad aftertaste na no kanam. Love! Charot! May kayon! Umadadudan, umasasidagan na kita gatang. Nalaing ka nga endorsera, baklita. Sige, libre, nagpili ka, iti kayat ma. Siyempre, tikayat ko tinatangkan. Ha? Tita! Tita! Apayakas la excited ka, Nagimas di ginatang mo asaba. Idikinan ko. Kas na nabiyag tiriknak. Oh, ay niya kalukwan na ita ibang pagkam. Apay atallo lang ti ginatang mo. Ninayunam ko Itad mo dyan sweldo, tamapanak gumatang iti may sasapad. No kasta, pudno di ipukpukaw di aglaklako. Ang magic banana di lako na. Tita, kasarsarita ka. Ha? Ay niya di kunam. Diyay sweldo kon mapanak gumatang iti saba. Ay na saan basta-basta sa baday chay. Ti awag day jay kat magic banana. Kasta ka di? Isumat lagayam Naggatangam iti dayjay? Among Bambi, adamot gayam sweet-sweetik mo anya. Idi adda sabak, inikan ka. Itatasi ka tinapan gimatang, ilamlamang mo jay ginatang mo. Mapan ka gumatang Tinan ko amin na. Ay na, pangaasim ta saan ka dumawa, ta saan ka nga ikan. Nagimot ka matan. Ando tila ako ni Manong Cardo ang magic banana. Ingka gumatang no kayat mo. Nagrigatan biyag ko, tiyag may maysa. Kan ka na yun lang, asiliwakin ka. Alang arudan biyag ko, ginagad baybayan. Tanal Pasko na inkari at di kalipatan. Ay na, iswad na kayaw ngagmaybay sa dita, umay kayaw gumatang iti magic banana. Mayat akad kadwa iti panagmaybay sa, umay kayaw. Mayat mati kakantam. Ay, si kamot gayam, napintas amadam kaw,
gumatang kan madam, nusika ket agmay-may sa itibiyag. Nay, apay nga mo, ngagmay-may saa. Ay, napugtok lang mo madam. Ay, manu akilo ti katangan, madam. Mabalin ka di ti agpay deliver. Jak ngamin maawit no gumatang ak iti ado. Ay, katuon madam. Adamot motor ko apag deliver ka. Ibagam lang, no sa dino ti balay mau. Ay, awan metlangan ni Jenny. Day taket tirigat na. No naawat nan di sweldo na. Tasaan na ko na malagip nga awidan. Sapay awan kaduak dito'y balay. Nakaulimag. Ha? Ay, jay agi deliver iti saba. Nagsapamuten nga imay. Good afternoon, madam. Ay na, nagdakal mo tanda ito'y balay mo, madam. Manu kayo ka rin agigyan di tayo. Agmay may saklang. Apay? Ay, eksakto di kinantak. Nagrigatan biyag ko. Tiyag may siya. Kan yun lang. Asiliwakin ka. Malalala, ibaba mo na ita sa banga in order ko. Ay, madam. Isirikon di tamansun mo. Tapnusan kan amarigatan. Ay, madam. Adalang mandamagaking ka. Kat saan ka kumangagong ungita? Anya na ita? Hapay ngagmay-may saka nga gigyan dito nagdakil abalay. Awan ka di asawa, wano anak mo, wano apu ka. No ada nakitam, o di iso kumadaytan. Ha? Nay, nakaungit kan sa matin, madam. Ay, agdamdamaga laeng, madam. Ala, bayad akong dagiti in order ko asaba, tagawid kan. Ay, madam, maudi asaludsod. Single kayo pa'y kaday. Nagawan kat amuto mo, tagdamag-damang kay tikasta. Ha? Jakla human gimbat-gatang iti sabakan ka, bastos ka. Ay, saan mo't akin nabastos ti agdamag, madam? Tasyak, napayagan abalwak. No, kaya't mo di, duwatan, Ay, madam. bastos ka talaga, awan respetom. Ops! Saan ka nga gungad, madam? Mapinpinta sana king kakay. Maibagay unay day tarupam di takiday ma. Kursunadak unay, madam. Ramanam da ito'y magic banana alakaw, madam. Tapno may katistis mo. Naimas da ito'y, madam. Ay, Wan, naraman akon kat talaga amayat. No kasta mayat kan nga may kapasyaran dito'y mansyon mo into narabay. Agari making ka, aging gasong batanak, iti nakasamsam it away. Sige. Umay ka nga ruda. Orayan ka. Ay, no! Ay, lalaki din ni madam ko na ya. Ay, labyaw ko na banlangan. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anyalaki din! Ay, una yan ay ti kastoy. Awan manan bagas. Ha? Kasano ngamin asan na maibos adagos ti bagas? No, nagrawat kanto mga min. Anya? Katuan mat. Awan lang aro dan trabaho mo ita. Nagrawat ka pa ilang nga mangan. Salbag ka. Nalabos ka mo tingag sasao, si Kamayta. Italang mo't gawag trabaho. Isumat. No, awan trabaho. Kontrolam ti kanam. No, adan to trabaho. Di oreman no, minuto ti panangan mo. Anya lakit din. Jak amuking ka. Sa dinong nga rod ti pagutangan tayo ti may saang. Ay, naimbag kumamot na sira ti mapan umutang ng saan mat. Salbag kide! Umare,
Nagdakal mo tinda iko bag nga imot mo. Apay dayta. Imaya kumare, umutang ako maitila ako mabagas. Ha? Ala, pangasim mo na. Awan nga min isaang minton bigat. Maudi asaang tinagyan ti pagbagasan mi. Ay, sigakit di mat. Rumabiin nga isang but mo pala ang tumutang. Anya laki din, Mare. Alam mo ako, Mare. Maasi ka kumamot ka na kami, ah. Nagbait maibus ti bagas mi. Na nagrawot to mga min ang mga nilakay ko. Anya? Tay rason mo pala ang nilakay mo. Di ka pala ibaga asikat tinagrawat. Makita man tabagim? Si kakit dimot ko, Mare. Alam mo din, ah. Pautangan na ko 5 kilo laang. Tay golden Buddha, ah. Na? Tadya nangina pa abagas ti kayat mo. Katuan, adi. Tada sirbina nga umutang nga. Wah! Alangan kit dimot nga umutang nga lang nga rodan kat NFA pa ilaan. Anya laki din, kumare. Naimbag man, tanagautang ka kinibakla ba kay? Agyaman ka ta pinautangan na. Tano saan, awan isa ang inton bigat. Nagrawat kan to mga minamangan. Anya? Ugal yan man amay sala nga baso ngayon na puwiti ka nang tunggal mangan ka. Kita man ita buksit mo. Ah, bakit? Kaslakan abutete. Nagadukot nga ibagbaga. Di ka latang agulimak. Ay tarupam nagrawat kan to mo. Ala, di ka matanagan. Tamang rugi ak man nga agtrabaho inton bigat. Inawis nak ni paring Roldan nga agtrabaho ije balay da Uncle Pete. Ay kat, nasayaat no kasta. Tapno adamotan sirbim amang mangan iti sa nga gapsoon. Asan amalaglag to ti kabalyo. Na, Agasaman nga min tilabay mo. Urala saan malagto ti kalding kung kabalyo. Anya lakit di. anya? Agpalingki ka kadiinton bigat, kumare. Ha? No agpalingki ka, aggidan ta kumamapan, tapnuman adda kadwak. Saan pa nga ita, kumare? Inton sumarunon tulaangan. Ha? Awan pa nga min kwartami ita. Karugrugi pa lang nilakay ko iti trabaho na. Kasta ka di maray. Napanak to pa imutang iti lako ni bakla bagas iti kalman. Naimbaglaki din at pinautangan na. Nasaya at no kasta. Un nga rod, kumare. Nasingpat matkit din ni bakla. Saan anarigat apagutangan? Ayun kumare, pudno day tanga imbagam, tauray syakket umut-utang akmat kenkwana. Ala nga rod, kumare. Ano sampay lang timapan agpalengke asikalaang. Si kamat gayam ti umay sumabat mayta. Papadam ngay ka rumabiain. Mapanak man umutang ay tituyo di tayo ni bakla, nana. Anya, tuyaw ti mapad mo utangan. Uwan, nana. Ay, awan nga min si daan mi. Iswa, mapanak pa ilang umutang, ah. Anya laki din mayta. Di ka la kainsapsapaan na pan itay pray nalawag. Inuray mo pa yasimip ngay. Ina naman. Kat inuray ko adi nga awanan ti gumatgatang, wa. Anya, Nakababain mo't ngamin. No ado ti gumatgatang sakit, iranranak mo ti mapan umutang. Di ka nakababain. ay awan ti nakababain iti dayta. Bayadam may. Ken may saan mo mat atakawan? Ha? Saan ang nakababain ti umutang? Ti nakababain, ket ti panagtakaw. Akas iti aramidan dagiti opisyalis ita nabutusan. Anya laki dain. What? Uutang ka na naman, kumare. Wan kumare, pangasim kumamot na ah. Tuyo laang mo ti utangak. Awan nga min si daan mi, kat ni, saan kami pa'y anangan? Ay, unay kan, kumare. Saan mo pa yan nabayadan ti inutang mo dito yung bagas? Ngamita, umututang ka manan. Alamot dun ah, di ka di mandanagan tagbayad akmat. Basta dalang mayawat nila kay ko kanya kasweldo na. Alaman langan. Mano ato yo? Uray duwalat na asupot.
Oh, adtoy tituyo. Dua supot. Kan nayunan mo tanay ti lima nga itlog. Ita. Kunak man no tuyo lang. Si kakit di mo't kumare. Kan 1/2 a kilo ang mantika. Day talaang, ilistampay laang. Alaan mo tistur ko. Nyamot din. Kunak no tuyo lang. Nyam. Na may sanak man na, itikas lang aramid mo. Anya lakit din kumare. Di ka di madanagan taagbayad ak tumag kunak tumag. Sa dino man nga tinapan mo imutangan, Mayta. Sa dino pa'y kuma. Iyan ni bakla Isulaang mo ti agpapautang kanyak. Ha? No, di nga mintersena ni bakit redenta. Awan, saan nakapautangan day jay? Kasano nga min ang pautangan na ka? Kat adan sapay mo ti utang mo asaan mo anabayadan kin kwa na. Ay, ada nga rod lakay. Kat baso mo At dainted ko iti pagbayad mo. Ngamnapan mo lang intong 8 ijayan dagiti ko kumarim. Salbag ka. Anya? Anya nga ita. San ka lang arod ang makasidag kadakwadan o masapol mo? Kung unang tumot ngamin day tak kinamanugal mo. Anya laki din. Anya ngay kumare, agpalingki akmanen inton bigat. Amangan no kayat mo ti makigiddan kanya. Ha? Siguro addametan kwartam. Ay, awan pa'y nga rod kumare. Sabado mo't kit tita. Barang man adamot mayawat nilakay ko kanyak inton malam mare. Aywan nga agpaiso. No adama itad na kanyak, makigiddanak ngagpalingki kang kainton bigat. O sige kumare, umawag ka laang. Wano agchat ka iti messenger no kasano. Tsaka kitimat kumare. Amumot nga awan cellphone ko. Inlakok nga rod gaputawan igatang may tikanan me. Aywan gayam anya. Ala, no makigiddan ka, umay kalatan ang masapa ijay balay. Oh, agto'y ti 3,000 bakit? Ay na, kamaudyanan na. Makitak mo't laang ti palengke inton bigat. Anya? Manumutin alawas sa anak-anak kapan, gaputawan kwarta. Nyalakit din ay ti kastoy a kinakurapay. Nagadu ka ta sa asawa manen. Agpalingki ka inton bigat. Ngamsakbay mapan ka. In ka pa'y bayadan nga umuna ti utang mo jitersena ni bakla. Ay lakay, dumagasak inton bigat. Inak bayadan ko naktumat. Nakababain mo ten kinkwa na tan eh. Manumot tinalawas ang nakalista ti utang mo jay. Lakay, nyalakit din. Talaga ang nagadumot ti pinalingkim kumare. Aywan kumare, impalengkik ti 2,000. At dapay mo't nabati asa nga ribo itintir nila kay ko idirabi Nasaya at ano kasta, tapno at damot allowance mo. Di mo kunaan, amapan ka manan agtong et. Ay, amo kunday tanga ugalim si Kamayta. Pagbayad ko kinibakla iti utang ko. Nagbayad nga minan ti utang ko kankwana. Nakababain mo't Nasaya at no kasta mare. Tapno inton maawanan ka kat makautang kanto manen kankwana. Un nga rod mare. Ala, bagkatan tandag iti pinalengket ha. Agawit na matun. Sigurado nga agur-urayan nila kay ko iti impagatang na ako kod ti baboy. Rabin, ngumapeng itakalaang. Lakay. Nagapumaya. Rabin, ngumawan pa'y naluto ka ng dagiti ubeng. Anya kalakit din ay Mayta. Kwa. Agpuno ka man. Napan ka man ang nakitong itan niya. Kwa, lakay. Salbag gid ti kasta ugalim. Kasta ti lang nga managawit, tanaabak ka. Awan manin nabati itinted ko akwartakin ka. Anya lakit din, Mayta. Mabambanugak ang naggapu di site. Sumangputak, awan pa'y naluto amakan. Tagayam, napan ka lang nakisugal. Ala, gusto mo tin alakay. Inakon agluto. Inyo ko nagluto.
Alain kan, paspasam talay. Nabisina ko, kasta mo tubing. Di kang tuma ngamin makatal na dito'y balay, no kasta nga dalabasit at kwarta, gemog. Salpag ka. Oh, mare, bigbigat pa'y langam kasta tilangam. Ay, makapasan na ay, kumari. Siguro naabak ka manan ititong itikalmanan niya. Wan nga rod, kumari. Kunaklaki din, wag swerte ak ng awamot. Anya, Naabak ti sa nga ribok, idi kalman. Parikot ko nga rod itano sa dino ti pangalaki iti gatang ko iti abastumi. Naibos ngamin manan ti bagas mi, kumari. anya. Ay kat mapan ka umutang ijay ayan ni bakla, ah. Mapainak nga rod, kumari. Tadyak pa'y nabayadan ti utang ko kunkwana. Ah, kunak man no binayadam idi na minsan, anak ko nam nga addaintid nila kay mo apagbayad mo. Saan, mari? Kinapudno na. Naisugal ko ti kwarta nga inted na. Ay, parikot ko talaga. Ay, jak amukan ka, may ta. Nasaya at may ka nagparang dito tersinak si Kamayta. Mari, Pangasim kumamutin na tagbayad ka niti utang mo. Manumutin na lawas ti listam dito, nagatidog. ha? Ang mga no da plano mong nagbayad, ha? Kwa, pasensya ka kumapala ang mari. Ngamaon pa lang pagbayad ko itakan ka. Pasensya! Kasla ka kakasit at kayat mo, umutang ka manan. Agsaw ka? Anya? Anya nga, nagtamnay. Sige, agsaw ka pa eh. Imayak, ta sa anak nga agbayad ko mari. Umayak ko mamanan umutang. Kunagtopay, lapsutan ka na basi nga nalumag. Hoy, mangmangag mo ka dito ibagbagam, ha? Anya laki din. Saan ka pa yan nakabaybaya dito utang mo? Ngamita, umutang ka manen. Ayawan, saan ka pa utangan? Pasensya ka na? Agbayad ka pa nga muna ito utang mo. Mari, Mare nga! Manulang ti ganansya iti panaglako. Nga malugi mo ti tao king ka, gapoy ti pamahiam nga umutang. Umabot mo tin iti manualawas. Winubulan ti kaskasta magbayad. Ayawan ti utang. Nagbasit ka, nagrawit ka nga umutang. May ruporpahan ka na. awan day di bakla. Iti ka man, saan nga umasinso iti panagbiag na ay bagbagakon. Nay, apayakas tamat ti ibagbaga, may papankin ni bakla. Awan day jay. Bakla nagalas ti ugali na, nagngisit pa'y. Kunam na sino abaknang, saan mat abaknang. Anya? Gapulang nga tata, daistur na. Kas di mo nagsasao, ti nagngisit abakla. Ay, una yan. Apayakas ti bagbagam. Ada ka di saan yawa nagkinawatan. Napanak hindi teresena na itay nana. Umut-utang ak ng nagadumot ang tibagbagana ang kakadakas. Kung namatla no saan abayadan. Una yan. Amagan mait, no saan ka pa'y ngamin ang nagbayad iti utang mau. Iso asaan na kaakayat na pautangan. Ay, oray pa'y. Saan anak kabayad ti utang ko nana? Saan kumakas di ti pa nagsasaw na mata? Kunamlan asino abak nang kunakmanan. Nadaan lang iti basit ang negosyo. Limas tugmatan tinagnisit abakla. Ay, nagngatumatan ti tayab na. Anya lakit din. Itaman pa'y anak ko nam alimmastugan ni bakla, kumare. Oho, gapulaan tanadaan iti basit ang negosyo. Kunang matlano asino abaknangan tinagnisit abakla. Anya? Gati sumat, nagnisit. Saan pa yun ang mapakitungtungan ti awanan bain? Kunang matlano saan abayadan? Ay nasik talaga, kumare. Saan nakasta? Amumatan ti ugali ni bakla. No agbayad ka iti utang mo, agpautang mo laang.
Ngam no nagbayag ka nga agbayad, sakit nagadupay lang nga ibagbagam, agungot at talagamot Kan uray asinumot kat makaungot iti kasta nga aramid mo. Anya? Ita, naminsan laang asaan nakaapi na utangan, nagadun nga ibagbagam. Ngam iti agkasapulan ka, saan mo't akas ta ti panagsasaom kan kwa na. Anya laki, din kumaray. Ne, apay nga dita, wasay nga imot mo kumare. Anya, dagiti mangmangag ko, anapan mo imbagbaga, kadagiti karopa, nagalas ti ugalik. Naimutak? Sana nga agpautang, kan limas tuga kon, manipod na adanak iti store? Mare, Sumongbat ka iti baribar! Tawas sa day tangiwat mo, salbag ka. kunkunak lang da mare, si kakit timot. Saan ka mo amaangaw? Ni, kayat mo asawan, angaw mo lang dayay? Nungay wasa subsob mo, sak ibaga nga angaw kumat. Anya? No may kaumutang, ha? Nakasingsing pat kang kasla ka kakaasi. Ngam no masingir ka, aga kanat asaan na nasayata sa rita, nagiti rumrumor itingiwat mo. Ikaw, pasensya ka kuman kumare. Pasensya. Saan na maulit pa'y? Di ka madanagan, tagbayad akto iti utang ko. Agkakwarta aklang, promise. Tano nga'y? Malamot na, idi sumo na taimot maawasay. Nakabutbutong kamatan kumare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Anya, nagpatato ka, Nika? Uwan tatang. Pasensya kayo na tatang, no saan ko nga impakada nga umuna kada kayo. Anya? Sana bahali tatang, tahos tuday tuyan. Saan ako nga agpatatupay. Talaga asaanin anak ko. Pangaasim, taos to kumamot tinday ta. Uwan tatang. I-promise mo kanya, kasaan mo nanayunan day ta. Promise tatang. Saan na talaga? Pangaasim man Berta, kasaritam ti anak ta. Ha? Kasarita? Apay, maipapan ko maitian niya lakay. Kit ti tato na Ay, wan nga rod. Jakman amoy ti dadyaan ni ka, no apay ang nagpatatumot latan. Di na pa impakada ka umuna kadataan naganak na. Imbaga akong kengkwa na, asaan nan anayunan day jay. Ngam ulitin man nga ibaga. Amumutin ti anak ta. Uray mamin anong nga ibaga. Kit kaslasaan na dengdenggain. Ala, wan lakay. Bayam takasaritak manan ti anak ta. Nika anak ko, nagsarita kami iti ama, maipapan iti tatom ha? Uwan ka di nanang. Saan ko na nayunan daytoy? Husto daytoyan. Ay rumbang lang. Agyaman hakit di ata saan ang nakaungat ti amamkan ka. Nanang. Nagpatatukan tumot kami na saan mo man lang impakada nga muna. Sakbay mo nga inaramid. Pasensya kayo kuman nanang. Sanan ang maulit pa'y. Sapay la kuma, tatakderam day tanga ibagbagam anak ko. Uwan nanang. Promise. Saanan ang maulit kunakmanan. Nay, anya day taada di tatenged mo si Kanika. Ha? Ay kwa, tatuday to'y Auntie Milda. Anya? Nagpatato ka gayam? Uwan auntie.
Dito'y lang matkat ditenged ko, ah? Anya? Ay na, nakaar-ariyak mo dayta. Ha? Amom ka day. Tunggal makakit-kitak iti tao nga adda tatuna. Mar-aryakak. Anya? Tingamin pa nagkitak iti tao nga adda tatuna, narugit a tao. Da kayo mat, auntie? Saan mat nga amin a tao nga da tatuna kat narugit? Uray anya pa iti bagbagam. Saan nga agbaliw ti panagkitak iti tao nga adda tatuna. Maawatam? Anya? Nagawan mata na panunot dagiti naganak mo, taapay nga intulok da maaddaan kay ti kastata to. Sapay, di tatangad mo, ay salbag! Anya? Kasta timbaga day Amilda kan ka, anak ko? Wala nang. Mariyak ka no iti tao nga da tatuna. Poo na yan, Amilda. Saan man nga agsao-sao day iti Jack magustuhan? No di na kayat amakang ngagmot iti sao adi na magustuhan. Bayan nyo latan, nanang. Ibaga na lata ka, titi kayat na nga ibaga. Uy, sa bagay matkiti ah. Kat maysa, awan bibiyang ko nga urayan niya pa iti bagbagana. Uray ibagana at ipanagkita na iti tao nga da tatuna kat narugit a tao. Awan bibiyang ko kunakmanan. Ala, wanan anak ko. Bayan tayo lata. Ngam no aglablabas iti panagsasauna. Ay, day takit din. Alangan kit di mo tadangdanggaklatan. Anya? Saan amabalin no siya kunakmanan? Anya lakit din. Amom ngay lakay. Nasabat ko idikalman ti anak ni Berta ni Nika. Right. Anya kumangay no nasabat mo. Ay naapo, kakayso na nga anak da, nagpatato si ka. Anya. Kahit anya kumay tano nagpatato ti anak da. Nakaar-ariyak nga ron akitaan lakay. Anya. Anday da ka man ako na akon bakit makibibiyang kamanan iti biyag takin biyag. Di kalat tayo na baybayan. Sa bagay matkit diya. Tunggal makitkitak nga min ti tao nga adatatuna, nagrugit man ti panagkitak. Anya. Ay, no apay mat da Berta ken John nga agasawa, ta intulok da nagpatato ti kakaysuna nga anak da. No di da kuneng ang agpadpada, kaslasan da nga agpampanunaw, anya lakit day. Aha. Kas tagayam ti bagbaga ni Milda. May papaniti anak mo, kumare. Wan kumare, madimot at iriknak, idiindanon ti anak ko kanyak day tanga imbagana. Puo na yan, na Milda. Narugit, alablabitin naman. Ang sa bagay. Ora siya kami hindi nakita na titato itilikod. Akat kastamat lang di magana idi. Anya? Wan, kumare. Kastamat lang tilinaw lawat na idi. Napanapay, inis istorya iti tattao. Nagrugitak ka no akitain. Gapo iti tato, itilikod ko. Anya lakit din ayat day Amilda. Saan nga amin nga datatuna? Kadagis at tao kunakmanen. Una yan na ya. Day tangarod kumare. Kunak, nga ibagak day takenkwanan no agrana kami. Tapno saan man nga kasati bagbagana maipapaniti anak ko? Ay, wala. Tauray adda tato ti anak ko. Saan mo't adakas a tao? Kan, saan akas iti ibagbagana ang nagrugit? Natulnog latta ti anak ko. Ibagam ken ko anak kumare. Uray at datato ti anak mo. At least, tanadalos lata ti bagbagina. Sana kas ka ni Milda. Nga awan nga agpaiso tatuna. Ngam nagbangsit. Amin ken ko na. Anya? Sika talaga? Katwan man. Lang na pa lang, akin nakadkadlawan, kin maangot, asa na pulos nga agkaw-kaw-kaw. Ang lalaki din.
Hoy, Milda. Apay mo't nga bagbaga man nagrugit ni Nika, gapo lang iti tatuna. Negat pud nomat. Apay, mabaliwam ay ati panagkitak iti tao nga datatuna. Amin a tao nga datatuna, narugit day ti panagkitak. Anya? Isu nga uray sika, saan kamot nga excuse iti panagkitak. Mawatam. Wow! Excuse me with feelings and emotions. Salbag ka. Ha? Nahiya naman ako sa iyong animal ka. Tapnaan mo man niya, saan nga amin at taong at tatuna kat narugit. At damat na iti tao nga awan tatuna ngam nakarugrugit damat. Anya? Kas kumaken ka. Pudno nga awan tatom ngam nagrugit ka kitaan. Nasayaten, nagdigdigos kay ti makalawas. Ngam kasla saan pa'y. Ne. Sabalin samot tan ti turong ti saritaan ta. Apay, napaisuan kay timpagak. Pudno met sanaya. Awan tatom, ngam nagrugit ka kitaan. Nagbangsit isang aw mo. Nagbangsit pa'y ti payud mo. Inanglit ka pa'y. Ultimo agkaw-kaw, di ka pa'y maaramid salmag ka. Anya? Isasakbay mong ibagaan narugit ti tao nga datatuna. Agsarming ka pa'y muna. Anya lakit din. Manganan, Milda. Apay aya, ang masapul nga iulit-ulit mo nga ibaga amanganan. Ah, Di ka latamangan no mangan ka. Apay, saan ka aya ang makapangan no sa anak amangan? Kas kalaan niya. nay. Ay ayaban ka lang aruda na mangan. Kamsikapay lang ti makaungot mo. Anya lakit day. Ada pang panunutag, Conrado. Iso apa nga asim man. Tano mabalen kat saan ka kumamatan amay nay-nayon pay. Maawatam. Anya. Nagsakit lang nga rudan tinakam ko iti dayja abak lang awan babain na. May nay-nayon ka pay laang. Salbag kamay. Awan bibiyang ko iti dayta. Nasakit la siguro tinakam mo gaputa na paiswan ka no anyaman tinaibagan Anya? Ay, saan ka nagbuteng anang ibagay ti dayta kinkwan Anya kumaagapong agbutengak. Sa bagay, husto mo't kiti dayta kay imbagam kan kuan ha tapno agnakam mo't Nagawa na ba na amang ibagaan nagrugit dagiti tattao nga datatuna. Kat ni Milda ngay kuma, tunggalag sao, kasla lugit, tirom-rom tingiwat na. Anya? Katuan mat, rumwari di balay da, masapa ang mapanagkalapit ti chismis, ngam pulos, asaan pa yan nakatutbras, wano nagmulumog man lakuma. Ado ti mga ibagbagay ti daytang kumare. Saan lang nga ka? Maangot mo mat ngamin anya? Uray ada distansyayo no agsasao. Nakaang-angot. Di na nga ron makita kan madlaw na kita. Agam nagturat kit din, ama pa namang ibagbaga nagrugit, nagiti tattao nga natatuna. Oh, nagawa na ba na? Takasaritak tuman mat no masabat ko daydi a babae. Ayun maray. Nayon ang timbagakin kwa na, marang masagid ba si tipati kuling na? Anya lakit din. Amukaw no apayakas taon na itiguram iti dadya abakla si Camilda. Ha? Imbaga na ken ka anagbangsit tingiwat mo. Kung saan ka ngagdigdigaws. Anya? Apay ngagsakit tinakam mo ken ko ana. Kat pudno matimbaganakin ka. May sakamat. Kasla saan ka nga agpampanunot. Siyak ti asawam, ngam kasla isuda pay laeng ti husto para ken ka. Anya lakit din. Saan matakasta, bakit? Ibagbagak lang man ti pudnaw. Anya? No apay nga minanaglaing ka makibiyang iti biyag ti akin biyag. Ibaga-baga managrugit ti tao nga datatuna. Ngam na tabukod mo abagay, di mo makita.
Di katustumatan Naku namday ta, mapaypayswan ka ngamin. No biyag ti sa balay, pakipiyangam. Nga orela, ibagam narugit da. Angam sika, orela ta anglit mula ko mati masolusyonam, awan lata. Salbag kiday. Nabayag apadpadaanan ka lumabas diti balay, mare. Kamaudyanan na, kat naranaan ka. Ha? Kita manday ta. Ure apag-ungap mo pa'y lang di tangiwat mo. Kat maang angot ito nagbangsit asang aw mo. Anya? Ay, oo, Kristi saba. Nagbangsit, Milda. Apo, una yan. Dagit ako matiig kam iti solusyon na. Dito nagbangsit asang aw mo. Kas kada anglit mo amang angot nga ure adayo ka pa'y laang. Si kakit dimot, mare. Nagsakit kamutan nga agsasao. Ne, amang ano nasaksakit ti panagsasaom. Taimbagampay anarugit akitaan ti anak ko. Gapulaang iti tatuna. Ha? Nagturad ka anang ibagay ti dayta. Nagrugit ti anak ko. Ngam dayta bukod mo abagi di ka makita. O na yan, Milda. Uray dayta anglit kan sang aw mo kumangarod mo ti may kam iti solusyon na. Salbag ka. Di kalata ko mabinaybayan ni Milda bakit? Ay saan? Marmarwam mat no kas jaylatan na baybayan. Ha? Husto laang nga mabagaan mat iti sagpaminsan bareng masagid basit ti kakaisuna batik ko lang na. Kat maamiris na dagiti bagbagana. Sa bagay magkidi Uray adatato ti anak ta. Saan mat amanak ki apa? Wano violente nga anak. Tapno ibagana ang nagrugit ti panagkitkita na kankwana. No apay mga mindaya Milda. Saan na amalapdan tingiwan ng agsaw iti sana nasaya iti pada na tao. Ugali na dayjay. Isunsapay ti katatao na. Nagturod amang ibaga ang nagrugit ti anak ta. Ngam ti rugit ti bagina. Saan namat nga rod ang makita? Mare, pangaasim kumamatan at di ka kumamatan gumurgura kanyak. Ha? Amok nga ginga itakat na sakit pailaang tinakam mo kanyak. Nasayat mata mo, Milda. No nagitilalaki nga inayayat ko iti kastaunay, kat nalakalaang para kanyak alipat kita. Ngam tigurakin ka, sana kaskarin alipatak, maawatam. Anya? No ti panagkitkitam ka na kami nga datatuna, kat nakarugrugit kami at tao. Well, mas narugrugit ka. Langampay lang kat kasla germs, asa na makataltal na. Nalabas ka matan nga agsasaw. Ay saan? Saan ko ang may bagaragitikin ka? No saan mo ko mga imbagaragiti saritam ang makaplang itilapaya? Panyalakit din? Awanan, sanda ka na mapakawan na kiti kumarim, gapoy daramid mo. Lakay. Naitatag serbi nga adalkan ka. Imulam di ta panunot mo. Asaan nga amin at tao nga daan tato kat dakes wano narugit da. At nadagiti tao nga datatuna. Ngam singput da amin na singput. At damot lang iti awan tatuna. Ngam dakes mo't lang iti aramid da. Akaskin ka. Siyak pailaang mo tinagi kumparaam. Kat pudlo mait. Apay pala nga ikumpara ka iti sabali at tao nung si ka nga asawa kat kastamot ti aramid mo. Anya? Isungag balbaliw kan. Tapno agsublay tinasaya at alinangin niyaw ka nagiti kukumarim. Saan ka ta sikat ti makagapaw? No apay nga aga-apa kayaw. Gapulang iti tataw. Anyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.